Ke kadokave rat aphan pachini kangtung lahelo, Karbi Anglong rat kedon Karbi arat atum an manghu nane. Karbi Students Association pulote Karbi akhei kachingrum along ke nohok ta lam jaidun me lapen bidi sore pidun me. Lapen Karbi akhei kachingvai along jongsi KSA atum dun longle pulote keche aso amei along ke KSA aphan poho veve. Lasi dun nangkok. Langnon, neli KSA keklem ajak dingpiklo lapen mo pen inut banghini KSA kachikrong. Isi inut banghini Facebook along leader atum kepu, laso alam neli clarification pipo. Kedamtang 2011 aningkan UPDS atum pen Karbi Anglong apharman MoS kachetok, accord kachetok ahut UPDS a-team atum aphan Karbi Anglong along ka-welcome ahut ke nelitum ta West Karbi Anglong alongsi ketondun chenglo lapen hadak along atum ka-welcome dun chenglo, lake MC Kiri pu. Hala inut alunsepo al-YouTube channel along langoi, KSA a-flag ketar do haladak. Pulo tangte halaso ahut ke UPDS a-KSA lo mante. Question lo dei. Lapuson athaksi hala KLNLF atum arms decommission ahut Dongkamukam along nelitum pen karchodun, neli mena si haladak kejaponlo. KLNLF a-KSA lo mante neli ke. Lapuson athaksi kaprek kaprek khei kesung along karjapdun. Non hejong keche aso atum aphan seat kep pathur long nangji pu along ta, non nephan nangketok ta bare ta KSA atum asi chipi hai he.